Yog tias hnub ntawd ua siab txhob nug koj npe, sib ntsib tom kev cia raws li tej moob qhua. Tej zaum hnub no kuv twb tsis poob kua muag, twb tsis tau quaj ib pluag rau koj los mas. Yog tias hnub ntawd ua siab txhob nrog koj tham, cia wb sib zam dhau mus li tej mab suav. Hais lus luag ntxhi yog wb ua lag ua luam, tej zaum hnub no kuv twb tsis poob kua muag. Hnub ntawd los no muaj tsis tau ib txoj kev hluas, roj nrog huab cua tshuav yam saum ib nta ntug. Koj thiab kuv wb yeej tsis tsheej kev hlub, lam tham ua maj suav tug dhau mus raws kev lag luam. Yog tias hnub ntawd zoo li xyoo 75, xov tooj tsis muaj siv, sib ntsib tom tej yam kev. Hais lus luag ntxhi dhau mus hnub tsis tau moo, tej zaum hnub no tsis nroo kev hlub ntawm kuv thiab koj. Hnub ntawd los no muaj tsis tau ib txoj kev hluas, roj nrog huab cua tshuav yam saum ib nta ntug. Koj thiab kuv wb yeej tsis tsheej kev hlub, lam tham ua maj suav tug dhau mus raws kev lag luam. Yog tias hnub ntawd zoo li xyoo 75, xov tooj tsis muaj siv, sib ntsib tom tej yam kev. Hais lus luag ntxhi dhau mus hnub tsis tau moo, tej zaum hnub no tsis nroo kev hlub ntawm kuv thiab koj. Nyob zoo phooj ywg sawv daws, tam sim no muaj tus hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws tom no ces kuv coj peb mus tham seb nws npe hu li cas thiab nws yog xeem dab tsi na. Nyob zoo tus hluas nkauj. Npe li cas no koj na? Nyob zoo phooj ywg sawv daws na, hnub no tab tom peb tuaj txog ntawm tus hluas nkauj lub tsev thiab peb tuaj nrog nws ua si thiab nrog nws ua me ntsis movie no ces nej cia kuv nug nws seb nws npe hu li cas thiab nws yog xeem Hmoob dab tsi thiab nws kawm ntawv li cas na, tso mej sawv daws tau no. Nyob zoo tus hluas nkauj. Xav nug tias koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj los? Zoo kawg nkaus thiab xyoo no muaj pes tsawg xyoo lawm na koj na? Koj tsis xav hais li cas no tham kom nrov zog seb yom, 16 xyoo los? Koj ne muaj tus hlub los tsis tau koj na? Tsis tau muaj. Yog li ntej thaum peb cov phooj ywg nyob hauv Facebook los yog tias hauv YouTube lawv pom lawv. Leej twg nyob Amelikas xav yuav tus no mas poj niam kuv nrog koj tham thiab nrog koj phooj ywg na es yog tias leej twg koj puas muaj xov tooj thiab puas muaj tias Facebook koj na? Facebook los, Facebook li cas no? Phim Hoa, sau xws li ntawd xwb tawm koj lub ntsej muag thiab hnav ceeb khaub ncaws koj nkaus los? Puas yog na? Saib tus tom no. Hov ntawd zoo nkauj. Nug saib nws muaj, nws kawm ntawv tas cas thiab nws tsis kawm thiab nws yuav mus ua dab tsi rau lub sij hawm nws tsis kawm ntawv. Hais li ntawd xyoo no koj kawm ntawv li cas lawm thiab? Kawm lawv peb tsis lawm na koj na? Kawm lawv 10 ces hais tias peb Hmoob tias dab tsi kawm lawv 10 lawm koj yog? Kawm lawv 10 mos plaub. Kawm lawv 10 na cov phooj ywg na, tab tom ntxim ntxim hlub zoo nkauj them. Xyoo no koj tag lawv kawm ntxiv mus no ces lawv 11 koj? Koj siab kawm ntawv na. Qhov ntawm koj lub siab los hais tias koj lub hom phiaj koj xav li cas rau yav qab koj kawm ntawv tag no koj yuav mus yuav txiv los yog tias koj yuav mus kawm ntawv siab rov theem saud thiab os? Kuv yuav rov kawm ntawv siab. Yog no mas siv zog na hom es peb cov nug thiab peb cov phooj ywg peb mam txhawb nqa koj thiab. Es koj puas muaj lus dab tsi hais rau cov phooj ywg uas kuv cov phooj ywg nyob saum no koj? Tham mas. Nej txhob xav cas na, peb tus no tseem tab tom txaj muag xwb, twb nyiaj pliag ces nws xav tau ces nws hais. Yus tias yus zoo siab tsis dab tsi yus hais li ntawd thiab. Kuv nyuam qhuav li no xwb tsis tau paub tham lus thiab nej sawv daws cov saib los sib ntev cas peb ho tsis hais no ces zoo siab no rau koj. Nyob tom Sau Hoa puab tsev. Koj kag kag na, peb tos koj ntev os. Puas tham tau dab tsi los Nkauj Hmoob? Kuv tsis paub hais, hais kuv cov phooj ywg nyob zoo xwb. Foom yog lawm lub xyoo tshiab no thov kom neb ob niag ntawm neb tsuas zoo nkauj zoo nraug mus tas li thiab tus hluas nkauj los nrhiav tau tus neeg zoo nraug los ua tus hlub ntawd xwb mas. Tus no cas cia tus e nqais na. Zoo siab.